Hello, people. Good morning, good afternoon, from wherever you're watching this video from. It's me, your host, Rosa Talk Show. Happy New Year to people wey me we dey never see. How is everybody doing? This one a quick message o, to men, some men. Na this message I wan send am to. This year na New Year 2024. Na be this. This message na to some men wey know how to make children, but they don't know how to care for the children. You are a man. You have children with one woman before your second marriage. The children wey you first born, you no dey care for them. For this 2024, make changes. Wetin you no fit dey do for them, make sure say you write am join your agenda. Say this year, I go dey send money go give my children for Nigeria. I go dey send money go give my children wey sister A born for me. I go take care of the pikin wey sister B born for me. Make una dey put am for una agenda. Because this year wey we enter so, this year wey we enter so, e get as e take dey. E get as e take dey because e get one thing wey person tell me, e get one person wey talk to me about the way wey him husband, ex-husband, no take dey care for the pikin wey he with am born. The thing no good at all. E no just good. Cause una dey give room to women, make dem dey swear for una. Una dey give room to women to pollute the mind of una children against una. Because some men go say, eh, na you no dey gree make my pikin see me. You no dey gree make I see my children. But what are you doing to that woman? You no fit just born children, abandon am for one person. Make another person dey carry your pikin dey go school. Another person go buy cloth for your pikin. But you go dey use am knack yourself, say, yes, I get children, I get children, I get children. You no dey care for the children. E no good now. Eh? Women go come dey swear for una. As una life go be, dem go dey swear for una because of wetin una use una sense just take decide say, I no go give am that money. I no go give am money. Government dey give the children money. Wetin dey use the money take dey do? Na government wan take care of your children for you? Na government help you do the thing wey you dey do am? It's high time some men grow up. No be all men o. Una wey dey care for una children, kudos to you guys. Una wey dey know say una go buy cloth for una children, una go send money go give una children. I praise una effort. May God continue to provide for una. Person go be say he be man of God, he be believer, he be Christian, he be deacon for church. You and your wife no dey again. You no dey go give am money. You no dey care for your children. But you go carry Bible dey preach to another person. You go carry Bible dey preach to another person. Dey pretend say you holy, say your own home too good. Meanwhile, your children no dey take care of them. Eh? You be deaconess for church. Your husband dey call you make you come visit him children. You go say no. You no go gree make he come visit them because he no dey bring money come for them. You no open that room for the man make dey into the life of the children. How the man heart go take dey happy say he wan come do something for him children? Make una still dey think am like that. This one na two ways. Una wey no dey gree make una husband come dey visit their children. Very bad. Change your way. 2024, change your way. Women, change your way. Let the men have access to their children. Except if you know say no be him get am. Men wey no dey care about their children, change your ways o. It's 2024. These children wey una dey do like this now, dem go grow, dem go become something, dem go know history. Their mama go talk to them, their papa go talk to them. Wetin una dey do o? Wetin una dey do? Make una do well, make una behave well o. Make una behave well. Na you born the pikin, no be the pikin fault. If you and mama no dey again, no be the pikin fault. Wetin dey 250 euro wey you wan go dey give your pikin every month, or 250 dollars wey you wan go dey give your pikin every month make e take dey eat? Una say una no go give, but una wear suit, wear tie, stand for altar dey preach. Dey galvanize for inside church say you be deacon, you be this, you be minister. Meanwhile, wetin God say make you do, you no dey do am. Care for your children wey you bring come house, come life, you no dey care for them. You dey punish the woman, say because she no dey let you see them or because of one thing or the other. It's not nice and it's not good. Say make I just do this short video, make I take advice una. 'Cause me, it's not my type to mention name. I come dey say Mr. Nene, Mr. this, Mr. this. No, calling you out does not help. But if this video gets to you, change your ways. Change your ways, eh? Change your ways. Those children, na you bring them come. So care for them. Take responsibilities. Take your responsibility. Be a man. Be a dad. Be a father to your children. Be a responsible father to your children. Because una no know day wey e go break tomorrow. Una no know day wey e go break tomorrow. It's just little advice for men and women. Thank you.